Halleluiah. Hih Lai Siangtho kong tawi pen deihna a om hi. Amen. Lai Siangtho tampi hong sim ding cihna zong hi tuan lo hi. Amen. Tua na muh bang lian uh pen na ngaihsutna khat tek uh a om ding hi. Bang hang hiam cih leh hih Lai Siangtho pen a tuamna om lo se hi. Amen. Na ngaihsutna uh a bel aw cih khat bel om ding ahi ve. Ahi hang a tua khat zah mah in a nihna lemleng aw cih khat mah om kik e. Amen. Tua hi ciangah a luinate kikhel a, a thak a piang zo hi cih nidang in ah teci panna pen Malaysia hun lai in ah mi thum, lethuaisi in ah mi thumte sungah khat a paak ahi ve. Tua pen minute 40 pan nai 1 le lang kim pawl ahi ve, teci pan uh pen. Halleluiah. Tua pen kua teng hiam cih leh tua Canada om ka sungte khat, Pa Pau a cih khat leh hih Sia Kim Mang, Sia Kim Mang i a nu Pi bang Pia, Pi Niang Bawi. Tua teng thum kai ve uh a, teci pang leng pen nai 1 le lang kim bang hi pian in ah. A hang tuate om nawn lo hi. Dena ka gen, a luinate kikhel a thak piang zo hi ci hi. Amen. In tun pen hih ka lungngaih teh pawlpi khempeuh ah bang phawk ka hiam cih leh i teci panna pawlpi siate in ah, dena i siapa gen mah banga hun tampi a kinei hi in ah, tuate sungah en teci i pan siam loh mana teci panna hong sam ngam nawn lo ahi ve. Tua hi ciangah teci panna i cih pen Topa hoihna lungdam koh ziau ding hi in ah, en a kim a pam tengah Israel-te San Tuipi a kan khitte kum 40 bangah vakvai vakvai sakin a phi pen tung thei mahmah lo, a result tung thei mahmah lo. Tua dan hi in tun pen teci a pang hi leng minute 3 hi ding. Nauso sau pen ah minute 5. Tua hi leh i pawlpi siate in hong pia pahpah ding ahi ve. Amen. Tua thusim. Halleluiah. Online om pawlpi khempeuh in za ta un. Tua pen zang siam leng maw, i siate zong nuam mahmah ding. Teci panna om kei leh pawlpi pen a keu hi ei. Ka siang gen. Tua hi ciangah hih teci a pan hong sap theihna ei mipi lam pen deihtaka kisit phah ding hi ve. A hoihna lian bek, Topa hoihna lian bek pulak leng sau het lo hi ei. Amen. Kei zong tua tong khawt lian ding ka hi ve. Halleluiah. Hun pen zat siam mahmah ding. Ina, in ka Lai Siangtho sia piang a senpi dia ka Lai Siangtho masa hen lana, tuate la pen mete, la zong sa ding ka hi ve. Halleluiah. La kong sak hang a hang numei hong pai ding. Amen. Halleluiah. Nahum a lian 1 neu 7 sungah bang ci hiam cih leh, Topa hoih hi, a beel mite lintakin kem hi. Jeremiah 33. Hu! Kei nong sap leh kong dawng ding a, kimcip thu lianpite kong hilh ding hi ci. Tua banga Pasian tawh i kikholh tak ciang bang thu hong pai hiam cih leh, Isaiah 41 a neu 10. Nguai hehpihna tawh i vekin simkhawm ni ei. Khat, nih, thum. Nang hong ompih ka hih manin lau kei in. Na Pasian ka hih manin lungkia kei in. Nang hong thakhauhsakin ka hong huh ding a, nang hong huh in ka hong honkhia ding hi. 11na, nangmah tungah a heh mite khempeuh maizumna kithuaksakin kihong ding hi. Nangmah hong dem mite a mawkna suakin siatna thuak ding uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in i nuntaknate sungah mi khat tekin ah haksatna nei hi hang. Mete, hih hong pulak khinsak ta ahih ciangah kei kia bek hi lo. Tuni-in ah ka thukhawng, siapa in ah teci panna hi hang, ka thukhawng pen hei pak nuam ing in, teci panna cih ciangah dena ka gen minute 5 hi mawk ahih ciangah ka thukhawng ka hei kei leh piang nawn lo. Tua ahih ciangah thukhawng hei vat ding e. Tuni pen ki-apna hi mawk ahih ciangah nokte zong telsiam ding lamen ing. Amen. Tua ahih ciangah bang thu kong hong nuam ka hi, nakpi nuamna thu kong tangko hi cih tawh thu kong hei nuam ing. Amen. Tuni-in kong pulak khempeuh pen teci panna pen mailam ah hong pai ding hi a. Tuni-in ka thukhawng pen bang hiam cih leh nakpi nuamna thu hong tangko ding ka hi ve. Halleluiah. A la sa photphot dih ning guai. A Lai Siangtho sim khin tai te mel a la pan dih ning guai. Hong ngiksang ta dih vo le. Nasia mahmah ding hi zong om tuan lo ding ahi ve. Halleluiah. Hih la hong paina pen hong gen pha lai leng. Hih la hong paina pen ka mang sungah hih Lai Siangtho mun tawh tua ka long kong lasak ding tawh hong pia lian ahi ve. Tua hangah hong sa hi ngei, hong mawksak hi peuhmah lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua ih ciangah Topa nong hih mah tawh no teng bek hi ahi lo, hiah online ah leitung khempeuh tha hong guan ding ahi ve hih tawh. Halleluiah. Lady ta ngei kei. Bangmah lo panin kipan khia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih hong makaih Topa, muantak le bialtak nang na hi. Amen. Halleluiah. Bangmah lo panin kipan khia a, beidonna hangin khitui luang zel mah leh, hih ciang dong hong tonpih hong makaih Topa, muantak le bialtak nang na hi. Amen. Halleluiah. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitung a zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Mudah le simmawh in ka om a, kamsiatna phungpi bangin hong kimu zong, Topa nang ka kiangah nong ompih den a, na vangliatna tawh nong tuam hi. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitung a zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Leitung pumpi na thei lo hi in, haksat gentheihnate thuak ngei lo hi leng, Topa nong itnate ka phawk thei kei ding, ka telsiam ka thuakna sung pan. Ka mailam ding bangmah lau nawn keng, leitung a zo Jesu nei ing. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Thupha hong piak hang bek ka nui hi leng, vulin kunin ka nunnan mual liang ta ding. Hih zong ka kha Amen. Lang hong nei khin Topa. Halleluiah, ka lungdam hi. Ka mailam Hey, halleluiah. Bangmah lau nawn keng, leitung a zo Jesu nei hi. A kul le kei a dingin Topa, ni le khate zong a khawlsak ding. Halleluiah. Leitung zawhna pen i Pa Pasian in ei teng mimal kim tungah hong piaksa hi. Halleluiah. Halleluiah. Note leitung ukin nuam na sa ding uh hi ci Piancil a lian 1 no 26 sungah gen hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah ni le kha zong a kisap leng khawlsak thei ding hi ci. Leitung zawhna pen tua hi lel hi. Amen. Tunin hih lai a om teng pen ni khat pen a khawl khin vive hi hang. Bang hang hiam cih leh Kawlngam panin ah, Malaysia pan i len tak ciangah ko bang 26 ni a leng pen hih lai ka tun kik uh takteh 26 mah ahi ve. Tua pen ni khat a khawl ahi ve. Joshua te hun lai zong ni khat a khawl ahi ve ni. Tua ahih manin ah Topan kul le kitangsam a sak leh tunin ah na mai-ah bang van ngikpi om hiam? Na mai-ah bang haksatna om hiam? Topan tuate hong gualzawhpih ding hi ci. Dena nang hong ompih ka hih manin lau kei in, na Pasian ka hih manin lungkia kei in hong ci hi. Nang hong huh in kong thakhauhsak ding a, halleluiah, a ci keimah ka hi hi ci se hi. Halleluiah. Dawimangpa na hih leh a ngu ding le a that ding bekin a Johan a lian 10 no 10 sungah ci bek hi. Ahi hang Pasian ahih leh haksat hun ciangin hong ko in ci se. Halleluiah. Tua Pasian neih hih manin nak takpi in nuam hi hang. Tunin ah dena kong thugen ahi tuak kik sai leng ka thukhawng pen hei ning ka cih pen bang hiam cih leh a kik i nuntakna pen kik cih ciangah a kileh kik nuntakna hi. Amen. Pasian in ah a nihna hi kei leh a kik cih pen First Corinthians 15:45 sungah a nunung Adam ci, a masa Adam om bangin a nunung Adam zong omsak hi. Halleluiah. Tua ahih ciangah a kik i nuntakna pen hoihsa mahmah ka hih manin tunin ka nuntaknate sung a kik om kei leh ei pen hih ciang a kitung lo ding hi. Halleluiah. Na nuntakna kisik unla Topa kianglam zuan kik ci ahi zong, Jesu in ama nuntaknate sungah a thumanpha thulianpi a sih ding kuanah a nungzuite lakah a genna bang hiam cih leh a kik tamzat mahmah hi. Halleluiah. Tunin ah i nuntaknate sung a kik cih i pai theih kei leh Pasian mai tawh kimu thei lo hi. Pasian maipha kingah thei lo hi. Ahih manin tunin ah kong thugen noppi pen ah Topa in ah na thukhawng hei in hong cihna pen bang hiam cih leh a beisa 2012 kum in ah November kha 13 ni in ah Topa in ah bang hong lak hiam cih leh ka nuntaknate sungah Topa in ah a ihmu lai hi lo, hih cia hong tanglak na nih vei om ta hi. 2099 kum in ah khat vei hong lak a, tuate kum 2012 kum in ah khat vei hong lak hi. Tua a nih vei hong lakna pen hong gen ding hing tuni in ah. Dinin siapan tawmcik khat hong gen khin in ah tuate hong gen nuam hing. Bangci hong lak hiam cih leh Isaiah, Sia Piang in ah Isaiah 61 a kilak thei dia. Isaiah 61 le Luka lian 4 no 18 sung hong laksak leu. Tua tegel hong pia in ah bangci hong piak hiam cih leh nitak nai 8 nai 9 kim ah lup thungen ding a ka kithawi takteh bang hong piang hiam cih leh ka thungen khawl thei nawn lo in bangteng hong lak hiam cih leh Topa in ah hih TV i lak dan a, hih screen i lak dan a hong lak ahi ve. Bang hong lak hiam cih leh Calvary, Calvary, Calvary cih tawh hong lak ahi ve. Bang hiam Calvary a khitna, Calvary zato, a hong lakna dan pen Calvary Hospital ci-in ah. Calvary Hospital na cih pen bang na deihna hiam Topa ci-in ah ka dot leh Calvary zato i cih pen a khiatna in hih teng ci ahi ve. Hih pen Isaiah 41 hi in ah. Tua den ah pen Isaiah 61 hi ei. 61 sungah bang ci hiam cih leh nam thum bang hong gen e. A beidong mite, a cimawh mite, a genthei mite ka phong kik ding hi hong ci a. Tuate Satan hencip mite, gupngah nai lote Topa lamah hong pai ding ci ahi zong, gupngahsate Satan hencipna pan a kol panin ah lak kik dingin ah Topa lamah a pai dingin ah Isaiah, Pasian in Isaiah tungah a gen mah bang Topa in ah hihte Topa in ah na gen in hong ci ahi. Tua ahih manin ah hih thu pen Hua hun lai pekin 2012 kum hi ta mah leh tuate ken nusia cip tuan lo in ah tua 13 ni hong piak pen a kal kik 27 ni in ah Topa hong cih bangin ah Open Bible ah hua ka na kawm uh a, tuate sungah zong hiah i siapa mah hi in ah, aman a na khempeuh a guitar music te a kipan a van kawm ding, a inn kawm ding a kipan i siapa mah in hong na vaihawmsak hi. Tua in tua ni in ah 27 ni kipan in ah November kha 27 ni, 2012 ni maw, 12 kum in ah kipan in ah a khatvei, a nihveina ciang kipan in ah tua a khatvei a nihveina Topa in ah bangteng lak hiam cih leh cina bekbek pen mi nga damsak in mi 15 in ah suahtakna le lungdam koh teci panna nei hi. Hih lai-ah tua nungah Pa Mangpi in a gen mah bang, hih lai-ah kei pen hih pawlpi kong lut pan hangin ah, Pa Mangpi cih dan ei mi vive hi. Amen. I kithuahsa vive, ei mi vive hi hang. Halleluiah. Mi thak cih pen om lo hi hang. Bang hang hiam cih leh ei pen Khazih sungah ei pumkhat vive hi hang. Halleluiah. Hai khat pan i dawnkhawm vivete hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tua kal khat kal nih kinei in tua zawh a ban kizawp nawn lo in tua hih ciah kinusia cip hi. Ahi hang Topa in ah dena i lasak mah bangin ah haksatna, tua ka haksatna thuak pen, tuak pen a phulto lo hi leng tuni in ah no a mi siangtho Hosanna pawlpite kimu lo ding hi hang. Halleluiah. Tua haksatna sungah maw kiukiau ah i hamphatna hong om se hi. Halleluiah. Hih haksatna dena i la in ah bang ci hiam cih leh hih haksatna thuak kei leng hih hamphatna pen mu lo ding hing ci mawk hi. Tua hi ciangah Topan kisamsa in hih la pen ka mang sungah hi zong, a Lai Siangtho sungah hi zong, ngoi aw, amah tawh kikholh ciang maw, Topa in ah hong hehnem hi. Halleluiah. Leitung mit tawh en leng kei pen hih Hosanna pen hong lut masa lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ci le sa in ngaihsun leng, ua, ci le sa tawh ka kizoppih, ka kinaipih tam mahmah hi, ci ni in. Tuate khin a lut ding hi. Ahi hang hih lai kong, hih pawlpi Hosanna i cih pen kong teelna pen hong gen ding hi. Halleluiah. Bang tawh hong gen ding ka hiam cih leh Noah Pasian in tembaw a bawlsak ciangin ah bang thu pia hiam cih leh tui nin leitung sawp siang ding ka hih manin ah tembaw na bawl in ci. Tembaw bawl a sawl hi. Pasian cih bangin ah mihing hi leh pen tui ngei a lam ding a, a hang Pasian cih ahih man mualtung lam se hi. Halleluiah. Tua mualtung a lam, a lamsaknate sungah hih a suakta dingah a teel mite Noah te innkuan le nganing a kop a kop ah a suahtak ding tua nganing teng Noah in zol in zong hi ci lo ahi ve. Halleluiah. Noah in zong het lo, a tate in zong het lo, kaikhawm het lo. Ahi hang Pasian bang ci ngel hiam cih leh a suahtak dingte lakah a lungsim ah guang ziau se hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bang hi ka nuntaknate sungah hih pawlpi kong lut dingin ah Topan bang ci lak hiam cih leh tua tawh lak ziau hi. Halleluiah. Hih a beisa kum in ah i siapa i thugen na thei lai uh hi le guai. A theiten khut lam dih vo. A sermon kum bei, kum bei lian a, tua pawlpi upate ap ni lian a, kuan i thei lai a, hong lam dih vo le. No a kikhawm buang. Kei online ah ngai kai ve. Siapan bang gen hiam cih leh i siapan ah Israel-te Kanaan gam a zuan ding, Kanaan khuanuai ah ci ni in ah ngam ensak dingin mi 12 na teel in ah, tua mi 12 in sawmte in ah lungkia hi ci. Nih, Joshua le Kaleb in ah hih pen Pasian muhna tawh mu ahih manin Pasian min tawh gualzo ding cihna upna tawh om ahih manin a sawmte pen i gennate sangin ah a nih gennate pen Pasian in na muang zaw ahih manin Pasian Kanaan ngam na pia hi. Halleluiah. Tua pen tha ngah mahmah hi. I siapan tua hong sermon laitak pen bang phawk ka hiam cih leh, aw Topa, nangma muh banga a mu thei dingin ka nuntakna tuni in ah ka kha mitte nong honsak man ka nuam hi ka ci. Tua munah ka ki-ap hi. Halleluiah. Tuni in online pana a kikhawm zo lote in zong hih thu na ngai un. Topa in nang lawngdam ding hi. Tulaitakin bang haksatna nei na hiam? Na haksatnate Topa in hong tuisuaksak ding hi. Halleluiah. Kei Topa in hong lawn mah bangin hih lai-ah bang hang pai ka hiam cih leh ka kha suahtak nadinga pai ing. HMC ah Hosanna, Hosanna, Hosanna ci-in ah Jesu a pai ding a kimuak mah bangin hih Hosanna ci, Pasian min tawh hong paite in thupha ngah ta hen. Amen. A cihna hi mawk ahi ve. Gualzo taka Jerusalem hong lutna pen bang hang kei lut lo ding ka hiam? Amen. Halleluiah. Bang hang nang lut lo ding na hiam? Amen. Tua mana no a paisa na hi ve uh a. Amen. Kei tua hun lai nungkum ci ni in ah tua kum thak i siapa thugen lai peka Topan tua khentatna hong pia hi ve. Hih lai lut ding. Amen. Ahi hang a hun pen hong kipelh to, hong kipelh to. Tua nung i siamah Nu Vung hong pai lai zong tua ni ki-ap ding kong ci ahi ve. Ahi hang hun kilek ding ahih ciang cih tawh khanto in a kal kik a ci nei sia ci. Tua a kal kik a ci lian le ka nasepna Sunday schedule hong pia lian ahih ciangah ni nih kal nih kal thum bang. Tua teng tawh hong kisot to in tuni pen bang bang ahi zong sih le sih cia hong pai ta mah hi ngei. Halleluiah. Dena chairman pan bang gen hiam cih leh i Pa Lian in khentatna thupi mahmah hi ci me. Halleluiah. Tua khentatna pen tunin ken nong hong zang hi. Halleluiah. A lettu hi pa hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nak takpi in angtang ing, bang hang hiam cih leh hih banga ka kha pen hih lai lungdam deuh sei. Amen. Tua hang hi. A dangte zong pai kawikawi ing, sin kawikawi ing, ciam kawikawi ing, meh bang hi le mete ciam kawikawi e. A hih lai pen zaza suakta mawk kai ve. Halleluiah. Tua hang hong tel zen hi ngei guai. Halleluiah. Na khoih thei lua uh teh. Na mel uh bang tawh kibang hiam cih leh Sinai mual panin Mosi a tuaksuk ciangin a vangtang lua hi ci se. Tua tawh kibang nei ve uh a. Siama nute khong hoih mahmah mawk nei ve uh a. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nak nuam pha deuh se ing, bang hang ken la sa thei lo hi se ka ve. Ahi hang Ngawsing khua ngim nam khat bel om veve in uk se kai ve. Halleluiah. La sa thei lo in uk mahmah se kai ve. Tun ka mang la cih khong nih vei kong sak nai tai ven maw i lai mah. Tua nungkal sawn siapa Oklahoma a va zit tunga zong kei hih lai a sak in kai ve. Pa Kapte nupa tawh. Ei, Pa Kap ci kha, sorry, Pa Dal Thang. Ci. Tua hi. Topa hoih hi, Topa lian hi, amah a bel mite limtakin kem hi Topa. Ho, sarama kese dir kese. Nak nuam hi ngei nguai tuni-in ah, siapa na hun ci se hi cianga. Topan bel, tua dena ka thukawng pen, hun khat Topan hong pia kik lel in cin, cin, hi cin nusia leng kei a ding met zawn teh. Halleluiah. Tua hi cianga mailam thukawlna tun sawtpi zang leng mailam a ngah nawn lo ding kai cia maw. Tua hi cianga i siate pen amau hi bangci dia, amau ngelna sung ei pen amen min dikdek ding e. Halleluiah. Tua hi cianga mailam a teci pan le zong a sau pen a gua bangci a, a sau lua i zat loh ding, minute 5 tamzaw i kai loh ding maw. Halleluiah. Kei a kipan hong gen khin hi veng maw. Kei pen minute 40 a tawm pen nai khet le lang kawmkal ah a taite kai ve. Tua thum, mi thumte sungah a khat kai cianga tun pen tua hi nawn lo. Minute 3 a tam pen minute 5. In teci panna tua a panna minute 3 na en leute bangzah hiam? Tua April kha ni 4 ni ka birthday hi se hi ve. A kum bel ngen nawn kei nin maw. Ka birthday hi ve. Tua ni, tua le birthday ni ahih ciang ci kilungdamsak mahmah in ah, a hoih pen in ah kilungnuamsak ding a hoih pen in ah ci-in ah ngel sam. Ang nasep kuan kul ahih ciang ka schedule Amazon pan kuan. Ka kuan le, nitak ciang ka birthday ciang ci-in ah bawngsa i theisa a lim pen diang a nguam khawm in huan to, ka huan to le. Tua ka nasep pai in ka mei ka mit ding mangngilh. Leng chauchau Amazon na sem. Pai. A tua. A hia ka thu ding a lai ka thu lian le. Ka kawng kheksa. Ong nai. Ka kawng na in pai thei nawn mahmah lo ka lai cin hi ci kei. Hi ci kei. No zong ka kawng nan ong mu lai di veute. Hih ci kei in ah, bang ngaihsun ka hiam ci, a Topa bang ci ka hiam ci. Tua le hih ka mei ka awp loh phawk lian e. Vilsa taisuang. Taisuang. Ka mawtaw hong, ka mawtaw ka start pan pen inn ka tun dong bangmah phawk nawn lo ka lungsim ah. Bang speed tawh pai cih zong thei nawn lo. Vilsa. Amah a nai khat bang pai tai cia maw. Tua ka mehbawl pen a tui tam khol lo ahi ve. Belpi tawh kihuan hi lon bel neu tawi cianga. A tua le hih lai ka tun ciang, ka inn mah ka tun ciang, aw, meikhu en tai. Wa, khumen gu pan a en to in ah, meikhu om nai kei. Kei birthday meikhu ka inn sum ding thong kilai thei lai ding ci. Lungsim pen kituai mang ta maw. Tua cianga ka lai sai ci in vilsa tungto. Paksa. Ta ka inn sung ka lut le khua cing cip. Meikhu dim cip. Tua le tua ka an bel, ka meh bel suan hi ci pen. Na san na khuang ding a kipan ta. San lenglang. Sawlpang kuang mah tawh kibang. Moses tua a tapa Isaac a sat ding ciang a mete. Meikuang sungah pan a tapa hi kei na tua. Sawlbawk kuamah a kuansakna tawh kibang hi de. San lenglang ta e. Cina ding se lo, phet kei na kong teng hong in ah, pangka teng hong in ah, ka mei mit in ah. Tuate hua san tai cia. Khut tawh sawng ngam nawn lo, khe tawh hi ci phei ziau a. Ka kawngna pen tua dam mawk. Dam suak lo. Ai ang, sin kham lua tai ciang. In, ka gen nopna teci pan nai maw. Tua teng hong gen ziau leng a kicing hi ziau ai ve. Minute 5 sawt lo di ven. Idea. A sawt pen le minute 5 hi di ven. Tua pen ka birthday a teci pan nai ve. Topa in a hong kem kei le maw, i nuntakna khawng meikhu bang hi ziau hi. I neih i lam khawng bei ziau thei hi. Tua ciangah i neih i lamte khawng zong i piak zek kei leh. Amen. Halleluiah. Meikhu bangah pai ziau thei hi. I nuntakna zong meikhu bangah pai ziau thei hi. Khai le guai lungdam ei, tua teng pang ning ei. Topan thupha pia hen o.